Imaallaat paasivut, ha? Imaluunniit iieraqqaalaassaviuk? Tamuaqqaalaassavara. Iierarlugu. Paasiartuaaleqai. Haluu tamassi. Ullumikkut takusinnaavarsi uanga hot seatimiippunga. Taava poorskilerama ilaa. Manna soorunami qalipaavugut. Qanippa? Nuann' tassa eqqissilluni eqqarsaatit inississulaarlugit. Allaanngikkaanni meeraagallaratta. Ilaa. Ullumikkut sammisussaavarput imminut sammineq. Naa tupaqaanga. Smartlunga allanut oqaluussutit. Soorlu imminut sammineq. Ja, soorlu. Illit qanoq iligaangavit imminut iluarisimaartittarpit? Soorlu imaassinnaavoq nujaleritillutit, atsartaarlutit. Okay. Wow. Ja. Torrak. Uani tassani issiasuaannarsinnaanngilallit. Ilumut. Kingullermik uanga iluatsippallaanngitsutut misigisimagama. Kingullermik apu aattoq ilaa. Aasalernerat, upernalernerat ilisarnaatai. Ja. Ullumikkut tassa poorskinngilaata sammisassagut assigiinngitsuupput. Qalipaajutaa terapiilaarluta. Ilaanni maani aaqqissuussaqarfitsinni malunnartartorujussuugami soorlu ilakka nukarliineri. Soorlu una 86-iugami, taava uanga 85-iullunga. Ilaa. Angaju. Ja. Ja. Taava ilaanni soorlu oqallissuartarpugut. Assigiinngitsunik ilikkagassaqartarmata ilakka. Assiliuna. Nå, angaju. Taava taamaakkaluartoraasi ilaa soorunami aamma taakku malinnaavigisarput takusussaavarput aamma. Gitte og Lasse. Lasse. Taava kaajallaassarumaarpugut soorunami aamma. Angaju, illit qanoq iligaangavit imminut ilorrisimaartittarpit soorlu? Ja. Ja, piffissaq ukiuni kingullerni maluginiarnikuuara tassa imaammi inersimasunngupiarnermi ilaa maluginiarniartarpoq atsiu killissarput taavalu immaqa, ja, sugaangata eqqissisimasarpugut suut pingaartitarivagut. Ja. Paasiartuaalernikuuara, paasiartuaalernikuuara. Paasiartuaalernikuuara. Imaattoq. Immaqa uanga inuuvunga nuannaartitserusuttoq. Ja. Inoqatinni. Taava arlaatigut nuannaartitsisimagaangama imaluunniit aliikkusersuisimagaangama ilorrisimaartarpunga. Immaqa annerusumik iluatsilluarsimasutut uanga nammineerlunga misigigaangakku. Tassa qasugaluarluni ilaannikkut tunniussaqarsimaneq nuannarisamik, taava ilorrisimaartarpunga. Taanna qanorluunniit qasutigaluarluni nuannaartitsineq inoqammut uteqqittuaannarmat. Ilaa. Tassa taama uanga imminut ilorrisimaarutigisarpunga taama pisoqaraangat. Taava una naluara soorlu oqaluffimukarpiarneq ajorpunga. Naalagiarpiarneq ajorpunga. Kisianni soorlu pinartoqartillugu imaluunniit pingaarutilinnik pisoqaraangat juullikkunni annertunerusumik. Kisianni tassa apersortittoqaraangat sukujuit. Taava oqaluffimmeerarluni imaluunniit naalagiararluni ilaa. Ja. Qanoq pinerpoq ilualaartarpoq. Taama tassami siunnersuutigisinnaavara iluarisakka sapaatip tamaasa naalagiartoq. Tassa immaqa aamma mianersuussassaagami killissaaq ilikkarnikuuara. Sapaatip tamaasa naalagiartassaguma immaqa aamma ilaa qatsutilissavara. Aappi. Ilaa. Illimmi? Uanga. Ilorrisimaartarpunga soorlu ilakka. Ilaqutaaqqakka. Nå. Aammalu suliffinni. Nuannisarluta ilaa sulisimagaangatta. Ullormik angisaqarluarluta, ulapissuarluta, immiussilluarnersunik taama ingerlalluaraangat nuannisartarpunga. Taava aamma angerlarsimaffinni ilaqutaaqqakka ilagalugit pilluarujoorluta. Nuannisaraangatta uigalugu nuannisarluta meeqqagullu. Pilluarnarnerpaasarpoq. Ai, konditoraangavillu. Ilumut. Ullaakkut kondi. Uha. Rolig. Tamanna ajoraluartumik ilumoorpoq. Sanigorsarneq qanoq ingerlava illit? Illit qanoq ingerlava? Naamik, perinnartunga ullaaq konditorneq ajorama. Aappi. Tamalaat, poorskilerpoq. Ilumut. Imiinnaavoq una ilaa. Imaattorta. Una isiginnaagassaq. Qatakulaarti. Come on. Sinilluarpit? Ullaakkorsiutuliora. Ullaakkorsiorsimasut inequnarlutik. Ippassaani piareersaatikka. Maluginngiliagaluunniit. Joo, malugin. Kajumaallunga, sutorsiarisutorneq ajorpaa. Taava eqqarsarlunga, eqqarsaaraluarama spiral egg-iliussanerlunga immaqaluunniit scramble eggs. Taava scramble eggs-iliorniarama kajumaallunga, sussa immaqa immummi sapigaqaqina arlaannik taava. Immulilaartarikkuma. Aappi. Uangalu. Ilumoortumik. Suu. Tassa. Kisianni tassami takusinnaassavut immaqa annerpunga tupallungalu sunaaffa aappakullu suli attaveqatigiittusi. Taava tassami uagut suniarpugut. Suugut. Uagut sava. Ja. Attaveqaqatigiikkunnaareerpugut qangali sianeqattaarluni pigaluartoq. Kisianni tassa univilluni unereerpoq aamma paasitereerpara. Ataqqinninneqarpoq ajunngilaq. Taava uanga ilinnut massakkut imaappunga aatsaat inuutillunga taama asannitsivugut. Ilumoortumik isumaqaraluarama uanga appartaaqqissanngilanga inuutillunga, naak ila ajornikuunngaarmat siulleq. Taava sunaaffa illit naapittussaallutit. Massakkut misigisimavunga immaqa soorlu kialuunniit ornikkaluarlunga arlaatigut qaninngoorfigalunga imaluunniit arlaatigut ajortuliorniarsaralunga aggiinnarsinnaapput. Illit qaangerneqarsinnaanngilatit. Asaruloorpakkit. Uanga aamma asaruloorpara. Soorlu. Taamani immaqa ajuallassuartumik nalunnginnakku qanoq asannersuutiginerlunga taamaammat qulakkeerusuppara uaguussaguni uaguussasoq. Sukkulluunniit nalornissuteqaraangavit oqartassaatit. Uanga isertugaateqarfigerusunngilakkit. Uaguunniarli aat. Usi, ippassaq. Ippassaq ilaa uku piareersalerniarlugit ukua. Usi assilivara, utaqqilaarit, assi aalaraarlugu. Utaqqilaarit. Hej Laasi. Akornuserusunngikkaluarpakkit, allattariaqaramali allappunga. Tallimanngormat paasivara naartullunga, nalunngilara illit ataataassutit. Aalajangerpunga paariinnarniarlugu. Illit nammineq aalajangissavat peqataarusunnerlutit, peqataarusunnginnerlutilluunniit. Kai. SMS-ia takuiuk. Ilumoortumik qanoq ajooq. Ai, ilimanarpoq taama misigisoqarnikuusimassasoq. Tassami. Tassa neriullunga neriunngilanga tassami ila neriuppunga ilisarsisoqarsimasoq kisianni qanoq ajoq. Ai, aalajangeqqammerlutillu ila. Soorlu marluussasut isortugaateqarnatik ila. Taamatut oqartulaas. Ja. Oh my God, qanormita pisoqassava? Kisianni oqaatigisinnaavara. Ja, qanoq ingerlajumaarnerlu Kiitikkut Laasi. Katri. Aappi. Ila utaqqiuaraluarama aatsaannguaq aallartikkattali. Ja. Tupaallatsilaassanersutit. Uangaajuaannarsinnaanngimmat. Qanoq sumik? Arlaannik poorskilerpoq, poorskimi sungasunut sammivut piareersarnikuuvoq. Arlaannik. Ukua. Soorunami persuarsiorneq qujamasunnerlugu ila ilisarnaatigigakku. Hej. Isiginat. Ja. Oh my God. Haa, tassa. Sanigersariaratta angajat tassa taamaattarami. Kisivit pissatit. Haa, ajunngilaq immaqa una marcipan tigusinnaavara. Kaluursooq. Tassa taamaakkami. Tassa aatsaat ilorrisimaarpunga. Naa. Naa. Neriuppunga ilissi. Isiginnaajutaasoq. Ilorrisimaartusi. Ila. Poorskilerpoq. Aqagu fri. Ulloq naallugu sulinikuullusi imminut. Ja, tatsila. Sanilersaaruarluta. Angajulleq ilaanni tassa taamaattoq. Imminut ilorrisimaartinneq, tassami meriartigu ila, nerisassat aamma. Endorfin qamani qaasatsimaattortarpoq. Aap. Nerisassat assigiinngitsorpassuit. Nuannaartitsilersoq. Ilaasa soorlu immaqa ila oliivioljatoraangamik. Ilaapu. Ilaasa makkua immaqa mamarinerusarpaat. Ilaasa soorlu imeq. Taava ila allarujussuarmik. Konti. Ja, ja. Tassa taamaaruakkami. Illit poorskikkunni sulerisarpit? Savatortaq. Sooqaqaat? Sooqaqaat savatortarpugut, mamakujutsullu. Illit? Taava ila seqinneqattaarluni. Tassa nerilluta taama ivertarpugut tassa allatulli. Tassami nerilluataartarpugut, apeqqutaagallarnerput suunersoq. Apeqqutaalaartarpoq ila påskefrokost. Aap. Taava ilaqutariit kammalaatigut akkigaasarpugut, nerisassat assigiinngitsuusarput. Tassa aamma ataatsimoornerit nuannersut ilaat. Juullip qatanngutaa, hai, taamatuusassoq. Juullip naggataarpiarli, qanoq tuunerpoq. Taamaattumik uanga angerlarsimaffinni juullerpaluttoqalaarpoq suli. Ilumoortumik. Taakkua aatsaat poorskimi piiartarpakka. Ataasinngorpat aatsaat piiassavakka. Okay. Tassami ila. Nuannertarnermut kusanartarnermut. Aap, paasivakka. Matuarakasiit taakkua. Imaattoq. Nissimaajaqqat, suu, taakkua juulio. Juulio tusarnikuuiuk illit? Juulioqarami uagut angerlarsimaffitsinni. Nissiaraq takkuttarpoq. Taava pisuppaluttarpoq taama. Angajoq. Aallalaasuu. Isiginak. Poorskiliivippoq. Isiginak. Isiginngilanga. Saa. Hej. Uan. Tullua ila. Rasmus Klump. Una taava. Qujanarujorujussuaq. Una kuulteerannguaq ila. Aamma Johannes Olsen. Ullumi naggataarami. Qaraarnia. Johannes, aalaassaviuk? Pissaa. Oh, no. Katrine Pajuk, ekstraordinærtip ullumikkut. Hallo. Pilluarit. Ila. Inuuissiorsimasut aamma sunaaffa aqqarngani, april aqqarngani. Ja, una immiussinerup, suu, aqaguani. Naamik. Pilaarniar. Ullussiuliani. Aqaguani. Tassa Johansinnguaq filmiliortorput. Aalisaan kamera tunuaniippoq tassa. Naggataarallarpoq aallartussaagami. Qujanarsuaq Johansinnguaq. Ilumut. Ila. Taamaaruakkami. Katrine Pajuk uinngikkasseqaat. Imaallaat Johansinnguaq tunilaarparput. Torrak. Qujanarsuaq. Illillu. Ja. Kakka. Ja. Immiussiartoqqinniaruk. Nå. Illillu. Illillu. Katri, ila. Ila. Tupaallatsitsillaqqinngaravit. Kaa, uanga ila ilumoortumik, uku ila. Standard. Ja. Ila. Pissusissamisuuginnartoq tamakkoqalaarnera. Aap. Persuarsorneq. Taava nuannaajullattorsuunngillat aamma isumaisimaatigut. Ingammik aamma Johansinnguaq ilanngussimaakku. Taava ila uanga eqqarsaraluarama Katrine Mansi tamakku eqqarsaatigisimanavianngikkaluarpai. Taava en skridtimik eqqarsarlunga. Ha? Pisereeraluarama marluulluta pissatsinnik. Tunigukkit taava aappaa uani tunniussavat. Taamatut eqqarsaraluarama. Taamaakkusuppat? Ja. Taava kisianni ila Johansinnguaq ilanngussimaakku imaallangan, wow. Qaangerneqarsinnaanngilaq taanna. Ajunngilaq. Ajunngilaq, tamatta immaqa avissinnaavagut. Tassa ajunngilaq. Taava qujan. Illillu. Ila uanga niviarsiarpiaq, illit nukappiaraq. Taava tamatta ilaakka. Nikitta. Nå, kaajallaassavarput. Kaajallaasoqartussaammat. Aallaamalaarniassuummat. Ila, ukutsitartaarujussuaq uanga utaqqisaa. Ila. Kaajallaas. Silapajuk. Please, tigujuk, tigujuk, tigujuk. Ja, Kimmerna. Hej. Hej. Silagitsigisoq aniilaarta. Qa? Qa? Pileqattaalaassuugut. Qa? Torrak aggerpunga. Ja. Aap, bye. Takuss, bye. Hej. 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 Ka isikkorinngaravit? Qujanaq, feriarama. Mai, sumi? Marokkomiikkama. Marokko? Marokkomiikkama nuann. Qa, Marokkomi susarpassuit? Seqinnisaartarpugut. Silleqattaarluta imaattumut ørkeniusassuarmut nalukkiarluta. Suliassara tullia piareersarpara. Ukiut kingulliit Tysklandimi suliartorama isiginnaagassiaq. Tyskisut oqalullu. Eqqaamasaqarpit? Suu. Eller hvad? Atagu, du bist allein mit deinem Vater. Atagu. In 7 Jahren gibst du mir mein Feld zurück. Das musst du mir versprechen. 2006-imi. Ja. Nuuteeraq siulleq saqqummiussat. Ja. Appilaarta aat. Qa, qa. Naa, utersaarnaq. Assut, ukioq qassit qanoq tusarnikuunngilara ilumoorpoq. Aa. Ja. Taava immaqa qangali appisimaarnikuusimassavat. Tassa qangalimmat ukiut tallimat arfinillit appinikuunngilara qanoq. Oqariartuutaa torraginermut. Taava immaqa appisimaarujutigalugu eqqartulaarumaarparput sunaana taava oqariartuutigineraa, ila. Malugisarpara inoqaternigi kusanartunik takusisartutit. Nalunngiliuk takusinnaasatit nammineq pigigakkit. Erlinnartoq massakkut nalunngeqqissaarakkit. Naa, ilumut pilulunngitsoq torrallataaq. Ila, pilumuna. Pilusanaarivaa uku erinnat tamaasa. Aa, tamaasa uffami. Ilumut oqariartuutaa. Ilumoortumik ikittuaraaraangatta. Ila. Inuit ikittuaqqat piginnaanilerujorujorujussuit. Tassa taanna. Taava nalunngiliuk qanga taanna taalliaralugu erinniarinikuuneraa? Immaqa 2004-5 tamakkua nalaaniissimassaaq. Aa, okay. Ja. Taava qanoruna illit una aperigaatit, una nuuteeraq. Ja. Illit. Ja. Nuanna. Ila, ila, ila. Naa, ik pilunngarma. Ja. Ilumut. Ilumut, imaakkami una, qangali inuusuttuaraalluni Pilu erinarsorusaartartaa Pilu qangali sanasarpoq aamma. Aa. Isummat saqqummersiornikuuaa. Taava 2005-ikkunni Danmarkimi najugaqarlunga Pilup aperigaminga, erinniarit taalliarit atorsinnaannginnerikka nammineq tassami allamik misileerusulluni aamma. Aa. Taamatut. Taava uanga takorluunnginikuunngikkaluarpara erinarsortartunngornissara aamma taanna anguniagarinngikkaluarpara. Kisianni taava, qa? Ila? Taava Atlantic Musiciliarpugut, guitarilerluta Atlanticip nalunngereerpaat, Stina Jacobsenimik aamma tullinnikuugama qanga qanga. Aa. Taanna nalunngereeraminnga Mikkikkut. Taava aamma erinara nuannaralugu. Taava en, to, tre ilumoorpunga taakku erinnat qulit una uanga pingaartikkakka assut taallaat paasilluaqqaarnissaq ila allap suliai uanga oqaluttuarilluartariaqarukkit aamma qamunga pulateqqaartariaqarakkit. Aa. Ila. Akisussaaffeqarama tassani. Aa. Taava tassa immiuppagut en, to, tre sukkaannaq saqqummerami tupannalaartorami ingerlalluarsuarpoq. Aasianni inuit. Aasiammiuugut. Aasiammiuugutit. Aa. Inuunera tamangajaat Aasianni peroriartorpunga. Aa, tassami. Uanga Ilulissanut. Aa, naa. Naa, naa. Naa, Aasiammiusutinuuna. Naa, Aasiammiorpalutsigalugu. Ila uffami ilumoorput. Taava Aasianni inunngorpunga. Meeraanera tamaat Aasianni peroriartorpunga taava qassit 13 ukioqarlunga ukiut marluk Danmarkimi atuarpunga taava Aasianni uteqqippunga kiiorlunga. Okay. Nunarsuangalallugu og så videre. Aappi. På den. Taava ukiut massakkut qassit 11 Nuummiuuvunga. Aap. Kisarnikuuvutit. Ja, kisianni inisinikuuvunga. Aa. Tassa tamaasa. Maani kisianni angalaaqqaaranga soorlu assersuutigalugu ukiut kingulliit qaammatit naatsorsorpara qaammatit pingasuinnaat angerlarsimasimallunga Nuummi. Tassa taama angalatigaanga suli. Aap. Isiginnaartitsisartutut suliginni. Aap. Nuannaaqaaq aamma. Aap. Taali. Nå, nuanneraluaqaat. Assut. Taali. Eqqartukkagut pikkunat. Assut. Tassunga saannerpoq nuanneq. Assut taama pisilaginnermullu. Assut. Qujanarujussuaq imaallaat kaallaalaarpugut. Ilumut illinnguarput. Taali, takoqqissaagut. Ila. Qujan. Bye bye. Bye. Ila kimmernapai erinagit, angaju. Paasigigaanni una ileqqissanngikkallarpara ila ilisaratsigu arlaannik suleraangatta. Qalipariikkakka aamma attortooraangakka peertarput. Uanga aamma. Pissutigalugu ukua whiteboardinoortuugama permanentiunatik. Uanga una ajunngilaq. Una ajunngilaq. Qernertigut kisianni. Ilumut. Nå. Kimmernakkut Sikkerneq kaallaasut nuann'. Imaallaat soorlu. Qiimallaatigilaarlutik pivagut erinagissuarlutillu. Angaju. Maluginiarpiuk saamiusunga? Saamiit kreativiunerusarpunngooq amerlanertigut sutigut tamatigut. Taamaattumik aana illit takulaarlaat sanaat. Qiimaniaannari. Nå. Poorskisiorluarnissaanut kammannguaq isiginnaartugut malinnaasunngooq kissaattariaqarpagut. Neriullutalu tassa ajunngitsumik poorskisiorluarumaartusi tamaavisa ajornisi tassa ila taamaakkami. Ilumut. Inunnut nalunartoqaqaaq nuannaassaagut. Savartikkuloorsi. Makkulu, mamartoq. Savartillutik. Savatuullusi. Savartikkuloorlusi. Uummaat savartissaqaakkit. Savartileqilavakkit. Massa. Nå. Poorskisiorluarisi. Bye. Mama. Ilumut tassa ajunngilluinnarpoq. Luksus. Illit unersinnittutit. Ja, uanga. Amen. Onsdag. Aa, allattoqarsimavoq.